Yatırımcılar ve piyasalar açısından en önemli günlerden biri olan 31 Ocak ve 1 Şubat tarihleri arasında FED faiz kararlarını açıklayacak. Şimdi sizlerin en çok sorduğunuz sorular arasında FED faiz arttırırsa dolar, altın, euro, bitcoin, borsa ne olur? FED faiz düşürürse dolar, altın, gümüş, euro, sterlin, bitcoin ne olur? Veya FED faizleri sabit bırakırsa değerli metaller, dolar, Türk lirası, euro, sterlin, bitcoin gibi paritelerde durum ne olur? Şimdi sizlerle birlikte bu konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle beni çok iyi dinlerseniz Fed'in yapacağı faiz kararları sonrasında alacağı kararlar neticesinde bizler sizlerle birlikte çok net bir şekilde hangi pozisyonları almamız gerektiğini bu video içerisinde teknik analiz yöntemini kullanaraktan bulmaya çalışacağız. Öncelikle Fed faiz kararı piyasa beklentileri doğrultusunda 0,25 bas puan arttırması bekleniyor. Önceki dönemlerde yeni dönem üst üste yapmış olduğu faiz arttırımları neticesinde politika faizini FED biliyorsunuz arkadaşlar 4,50 puan seviyesine kadar çıkarmış oldu. FED'in hedefleri arasında 5 puana kadar faizleri yükseltmek olduğu da önemli. Fakat Powell'ın yapmış olduğu son açıklamalarda özellikle FED artık bundan sonraki faiz artışlarında eskisi kadar cömert olmayacak. Yani faiz arttırımlarını daha ağır bir şekilde gerçekleştirecek, daha yumuşak bir şekilde gerçekleştirecek şeklindeki açıklamalar mevcuttu ve bu açıklamalar doğrultusunda altın tarafında sizlerle birlikte yukarı yönlü hareketler, dolar endeksi tarafında da aşağı yönlü hareketler izledik. Şimdi teknik olarak gene baktığımız zaman Fed'in 0,25 bas puanlık bir faiz artışı 31 Ocak ve 1 Şubat tarihleri arasında açıklanacak ve Powell'ın gece 21.30 sularında yapacağı basın toplantısı da ve buradaki Fed'in almış olduğu kararlarla ilgili düşünceler ve sorulacak sorular da gene piyasalara yön verecek arkadaşlar. Fed faiz artırırsa dolar ne olur? Evet, Fed faiz artırırsa arkadaşlar dolarda yükselme, euro özellikle euro ve sterlin paritesinde, altın paritesinde, gümüş paritesinde aşağı yönlü hareketler izleyebiliriz. Faiz toplantısı öncesi gene Fed'in faiz arttırma politikalarından dolayı arkadaşlar altın ve gümüş tarafında da bir müddet geri çekilme sizlerle birlikte yaşayabiliriz. Dolar endeksiyle hemen başlayalım. Ondan sonra piyasalara genel bir bakış sizlerle birlikte gerçekleştirelim. 101 puan seviyesinde şu an için dolar endeksindeki hareketleri izliyoruz. Fed'in faiz arttırımıyla birlikte buradaki hareketler sevgili dostlarım dolar endeksinde 103 puan seviyesine kadar yukarı yönlü hareketi beraberinde getirebilir. Fakat ben buradan hareketlerin 103 puan civarına doğru bir yukarı yönlü hareket getirse de burada kalıcı olmayacağını, dolar endeksinde tekrardan aşağı yönlü bir hareketin başlayacağını düşünen taraftayım. O yüzden Fed'in yapacağı faiz arttırımlarıyla birlikte dolardaki yukarı yönlü harekette gene o kadar uzun bir müddet sürmeyecek diye. Fed faiz kararına doğru arkadaşlar her ne kadar da dolar endeksi bunu fiyatlayacak 0,25 bas puanlık bir faiz artışını puanlama yönüne gidecek ve buradan 102-40-103 bant aralığına doğru yukarı yönlü hareketler gösterecektir. Türkiye ekonomisindeki özellikle cari açık problemlerinden kaynaklı olarak da dolar kurunda sizlerle birlikte takip ettiğimiz 18 lira 80 kuruş seviyesi hala da önemli. Bu seviyeyi zaten sizlerle birlikte takipteyiz ve 18 lira 80 kuruş bizler için önemli bir direnç bölgesi. Ayrıca bizler için önemli bir direnç bölgesi olduğu kadar Merkez Bankası için de önemli bir direnç bölgesi halinde izlenecek alan. O yüzden 18 lira 80 kuruş üzerine doğru ben atakların FED faiz toplantısına doğru dolar kurunda yaşanacağını düşünüyorum. İlk etapta 19 lira 15 kuruş seviyesine doğru bu atakların devam etmesi ve beklentim doğrultusunda da 19 lira 50 kuruş seviyesine doğru dolar kurunda yukarı yönlü atakların görülme ihtimalinin oldukça fazla olduğunu yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla düşünen taraftayım. Olumsuz bir atraksiyonda dolar kurundaki geri çekilmelerde ise 18 lira 36 kuruş seviyesinden geçen destek bölgesi dikkatli bir şekilde takip edilmesi lazım. Şimdi FED faiz kararları dolar kurunda bizler için hala da yukarı yönlü beklentiyi oluşturacak. Türkiye ekonomisindeki yüksek enflasyondan kaynaklı olarak arkadaşlar FED faiz kararından sonra dolar endeksinde aşağı yönlü bir
hareket her ne kadar da beklesem de bizdeki cari açıktan kaynaklı olaraktan dolar kurunda tam tersi yukarı yönlü bir hareket beklentim hala daha geçerliliğini koruyor olacak. O yüzden sizler de bu bölgelere dikkat etmeniz gerekli diye düşünen taraftayım arkadaşlar. Ons altın tarafına bakacak olursak bizler için hemen ons altında önemli kritik seviyeler nerelerden geçiyor? Bunları da hemen değerlendirelim. FED faiz kararlarıyla birlikte ons altın tarafında neler olabilir? Bunları da sizlerle birlikte burada değerlendirip bulmaya çalışalım. 1927 seviyesinde önemli bir kapanış gerçekleşti arkadaşlar. Haftalık bazda takip ettiğimiz ons altın tarafındaki 1927 dolar seviyesi bizim için önemliydi ve bu kapanış üzerinde bir haftalık kapanışı altın tarafında gördük. Şimdi altında bizlerin özellikle arkadaşlar FED faiz kararlarında 25 bas puanlık bir faiz kararı beklentisiyle birlikte aşağı yönlü beklentilerimiz olabilir. Yani gerçekleşebilir. O yüzden altındaki önemli olan geri çekilmede 1880 dolar civarından geçen alan bizler için önemli bir alan. Hatta bunu net olarak 1870 dolar seviyesinden de alabiliriz. Yani destek olarak altının ons tarafında takip etmemiz gerekecek en önemli alan bizler için 1870 dolar seviyesinden geçen bölge. Buradaki 1870 doların altında kapanış görmediğimiz sürece arkadaşlar 1927 önemli bir kapanış bölgesidir. 1870 üzerinde kalındıkça da altının onsunda ilk etapta ben 2100 dolar seviyesine doğru buradaki atakların ve yükselişlerin devam edeceğini düşünen taraftayım. 1870 şehrimizi ve şartımızı buraya ekliyoruz. Bu şartımız çünkü önemli olacak. Hep birlikte bu 1870 seviyesi üzerinde altının onsunun durması 2100 dolarlar seviyesine doğru altının onsunda yukarı yönlü hareketleri beraber. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman Borsa İstanbul'da hala seçim öncesi hareketliliğin devam ettiğini görüyoruz. Borsa İstanbul'da en belirleyici sebep hükümet tarafının Borsa İstanbul'da aşağı düşüşlere izin vermek isteyip istemediği. Son görüntüye baktığımız zaman Borsa İstanbul'da aşağı yönlü hareketleri istemeyen bir hükümet seçime çünkü borsadaki düşük fiyatlamalarla girilirse buradaki beklenti apaçık yatırımcılarda bir hayal kırıklığı süreci başlatabilir. O yüzden Borsa İstanbul'da çok fazla bir düşüş beklentisi içerisinde değilim arkadaşlar. Sert bir düşüş çoğu ekonomist arkadaşın söylediği gibi sert bir düşüş özellikle gelebilmesi için ise Borsa İstanbul'da 4714 puan altında kapanış olması şart. Haftalık bazda baktığımız zaman 4832 puanın üzerinde gene bir haftalık kapanış yapmayı başarabilmiş bir borsa endeksi görüyoruz. O zaman bir strateji çizecek olursak 4832 dolar üzerinde hala da Borsa İstanbul yukarı yönlü hareketlerine devam etmek isteyecektir. Yukarıda 5421 puan seviyesi bir direnç bölgesi ve onun üzerinde de 6010 puan seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketini devam ettirmek isteyecek bir Borsa İstanbul göreceğiz gibi gözükmekte sevgili dostlarım. Hala da borsada hareketlerin düzeltme sürecinin bitmesinin ardından yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Gram altın tarafına baktığımız zaman FED'deki enflasyondaki düzelme artı faiz oranlarında 0,25 bas puanlık veya 0,50 bas puanlık FED'in faiz artırımlarına gidecek olmasının beklentisinden kaynaklı ons tarafındaki geri çekilmelerden gram altın tarafı da etkilenebilir. Bizler için gram altında en önemli seviye 1145 TL civarından geçecek olan destek bölgesi olacak sevgili dostlarım. Buradaki destek bölgemiz bizim sigortamız 1145 seviyesi üzerinde kalındıkça yukarıda 1170 seviyesinden geçen alan özellikle takip ettiğimiz alan ve önemli kuvvetli dirençlerden birisi. 1170-1145. Burada bir müddet oyalanabiliriz. Özellikle 1145 destek noktası tekrardan gram altında geri çekilmelerde görülebilir ise buraların bir alım fırsatı aşağı yönlü kırılmadığı sürece bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir alan içerisinde olduğunu düşünüyorum. Gram altında 1145 seviyesi üzeri kapanışlarda 1200 artık 7 TL bizim için önemli bir hedef bölgesi haline gelmiş durumda. 1170 ilk etapta biliyorsunuz bizim bir ana hedef bölgemiz vardı kısada. Burayı gerçekleştirdik. Şimdi orta vadeli hedef kısmındayız. Orası da 1207 seviyesinden geçen alan olacak. İlk hedefimiz geri çekilmelerle birlikte düzeltme sürecinin bitmesi ve buradan 1207 civarına doğru hareketlerin başlaması. Bakın arkadaşlar özellikle Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor. Burada Almanya'nın Ukrayna'ya tank göndermesi ve bu biliyorsunuz
ilerleyen günlerde gündemi daha da ısıtacak konular içerisine girecek. Bu konuları da yakından takip edeceğiz. Çünkü altın yatırımcıları için önemli bir süreç. Buradan gelecek bir çatışma haberi her an için altın tarafında hızlı ve sert yukarı yönlü fiyatlamaları da getirebilir. O yüzden son dakika haberlerinde gözümüz kulağımız olacak ve buradan gelecek haberler neticesinde altın tarafında da yukarı yönlü bir hareketlenme izleyebiliriz. Ayrıca petrol tarafında Çin'in %100 ekonomi açılımıyla birlikte orada petrol fiyatlarında bir artış bekliyoruz. Arz talepten kaynaklı olarak. Bu da gene 2023 yılları içerisinde altın ve gümüş tarafında etkili olacak fiyatlamaları beraberinde getirecektir. Euro Türk Lirası tarafına baktığımız zaman FED faiz kararlarıyla birlikte dolar endeksinde bir yukarı yönlü hareket. Bu da paritelerde Euro dolar paritesinin Euro aleyhine gerileme göstermesine sebep olacaktır. Euro'da da bir miktar geri çekilmeler yaşayabiliriz. Fakat ilerleyen günler içerisinde buradaki toparlanmanın devam edip düzeltme süreçlerinin bitimiyle birlikte Euro'nun da gene 21 liralar seviyesine doğru fiyatlanmalar göstereceğini düşünen taraftayım. Euro'da da yönümüz açık ve net yukarı olarak gözüküyor sevgili dostlarım. O yüzden Euro yatırımcısı arkadaşlarımızın da panik yapmasına bir sebep yok. Şu an için gördüğünüz gibi 20 lira 40 kuruş seviyelerinde bir euro sizlerle birlikte takip ediyoruz. 20.04 önemli bir destek. 20.04'ün altına inilmedikçe, buralarda kalındıkça 21 lira 16 kuruş seviyesine doğru eurodaki hareketlerde ilerleyen günler içerisinde devam edecektir diye. Sterlin tarafındaki yatırımcı arkadaşlarımız için vermiş olduğumuz seviyeler vardı. Burada kısa vadede 23.63 bizler için önemli bir seviyeydi ve 23.63 seviyesine doğru sterlin tarafına oldukça yaklaşmış durumdayız arkadaşlar. O yüzden 23.63 bizim sterlindeki özellikle takip ettiğimiz ana hedef bölgesiydi ve bu bölge içerisine yerleşmiş bir sterlin paritesi sizlerle birlikte takipteyiz. Aşağıda 23.15 bizim için bir destek bölgesi, sterlinde takip edilecek bir destek bölgesi. Doların özellikle arkadaşlar FED faiz kararıyla birlikte bir müddet sterlin ve euro pariteleri karşısında güçlenecek olmasından kaynaklı olarak buradaki hareketlerinde bir müddet daha 23.63, 23.15 ve 22.85 bantları arasında hareket etmesi normal olacaktır. Buradaki ilk kısa vadeli hedefimiz 23.63 seviyesinden geçen bölgeydi. Bu bölge içerisindeki düzeltme hareketi bittiği zaman da sterlin tarafında bizler 24 lira 62 kuruş seviyesinde bulunan ana hedef bölgemizi sizlerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Gümüş, evet gümüş takip eden sevgili dostlarımız için de hareketler bir miktar FED faiz kararlarına doğru aşağı yönlü hareket gösterse de haftalık kapanış nezdinde burada da bir 23.65 seviyesi üzerinde güzel kapanışlar gördük. O yüzden 22.40 özellikle bizler için takip etmemiz gereken destek bölgesi ve bu destek bölgesi üzerinde kalındıkça ben gümüşün ucuz kaldığını düşünen taraftayım ve gümüşün formasyonunu tamamlayıp arkadaşlar ons bazlı gümüşün 27 dolar şuradaki 27 dolar 60 sent civarındaki hareketini başlatacağını düşünen taraftayım. Özellikle 22 dolar 48 sent civarlarında hareket eden gümüşün onsunun ilerleyen günlerde tekrardan yukarı yönlü hareketlerine başlayacağı ve ana hedef bölgesine doğru yukarı yönlü hareketlerini devam ettireceğini düşünüyorum. FED faiz kararlarıyla birlikte bir miktar gümüş tarafında da aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Bu da oldukça normal. Fakat FED faiz kararından sonra piyasaların toparlanmasıyla birlikte gümüş tarafında da tekrardan yukarı yönlü hareketleri takip edeceğiz. Yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla. Gümüş gram tarafına baktığımız zaman gümüş gramdaki hareketler de oldukça volatif. Gümüş gram tarafına baktığımız zaman da 14 lira 10 kuruş civarlarından geçen destek bizler için önemli bir destek. Bu destek altına inildikçe buradan da özellikle gümüşün gramına alımlar geldiğini görüyoruz arkadaşlar ve 14.10 desteği güzel çalışan bir tarafta. Yukarıda 14 lira 55 kuruş şu an itibariyle bir direnç bölgesi olarak gözükse de gümüşün gramının ilerleyen günlerde 14 lira 55 kuruş direncini de yukarı yönlü kırıp arkadaşlar 16 lira 42 kuruş civarından geçen ana hedef bölgemiz olan alana hareket etmesi yönündeki beklentim devam ediyor. FED faiz artışları kararlarıyla birlikte buradan çıkışlar görülse de ve bu çıkışlar neticesinde bir miktar gene geri çekilmeler 14-10 seviyesinin altına doğru görülse de arkadaşlar gümüşün buradan tekrardan toplayıp yukarı yönlü hareketine devam edeceği yönündeki beklentim geçerliliğini korumakta. Düşüncelerimde herhangi bir değişiklikte yok. Ben 2023 yılının
altın ve gümüş çağı olacağını düşünen hala o taraftayım. Ve takip ettiğimiz kadarıyla Almanya'nın yapmış olduğu son hamleler, Rusya'ya karşı yapılmış olan son hamlelerde de merkez bankalarının kasalarına altın ve gümüş almalarından kaynaklı olarak da önümüzdeki günlerde ani bir haber beklentisi içerisindeyim sevgili dostlarım. O yüzden altın ve gümüşte keriz silkelemelerine dikkat edilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Altın ve gümüş yatırımcısının yapması gereken uzun vade yatırımcısı olması ve sabırlı bir şekilde beklemesi gerektiğini düşünen taraftayım. Hemen BTC-USD paritesine geçelim. BTC-USD paritesindeki son durumu da sizlerle birlikte burada değerlendirelim arkadaşlar. Bakalım BTC-USD paritesinde son durum ne şekilde? Burada da önemli tahminlerimiz vardı ve BTC-USD paritesinde noktasal olarak oradaki çıkışı da sizlerle birlikte yakaladık. Bakalım son durum Bitcoin'de nasıl gelişebilir? Özellikle FED faiz kararlarının Bitcoin üzerinde nasıl bir etki verdiği pek bilinmese de arkadaşlar bu kripto paralar tarafındaki hareketlerde sizlerle birlikte bir 24 bin dolar seviyesine doğru yukarı yönlü hareket beklentimiz mevcuttu. Özellikle dipten yakaladığımız güzel seviyelerimiz vardı. 15.50 üzerindeki Bitcoin'deki hareketlerin bir dip seviyesi olarak gelişebileceğini tahmin etmiştik. Ve şuradaki oluşumun gelebileceğini sizlerle birlikte grafik üzerinde çizmiştik. Şimdi buradaki kulp yukarı yönlü kırıldı. Bitcoin'de daha sert yukarı yönlü hareketler takip edebiliriz mi? Evet, edebiliriz. Bunun için Bitcoin'de artık 22 bin, şuradaki 22 bin 430 dolar seviyesindeki bölge güzel bir destek konumunu almış durumda. Buradaki 22.430 dolar desteğinin üzerinde kaldıkça Bitcoin 28 bin dolar seviyesine doğru bu ataklarını devam ettirecektir. Benim düşüncem bu yönde. Buradaki hareket artık Bitcoin'de başlamış ve ana hedef olarak da 28 bin dolarlar civarına doğru Bitcoin'i yukarı yönlü götürecektir şeklindeki düşüncem mevcut. Piyasaları takip ediyoruz. Kapanışları takip edeceğiz. Bu hafta Fed'i izleyeceğiz. Fed faiz kararlarından çıkacak sonuçlar çünkü çok önemli olacak. Özellikle dolar, altın ve gümüş tarafında. Bu video içerisinde sizlerle birlikte Fed'in faiz kararlarının piyasalara olan etkisini değerlendirmeye çalıştık. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.